Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yunus, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte internetten indirdiğiniz ses dosyalarını kendi mikrofonunuza nasıl yansıtırsınız bunu göstereceğim. Değil mi? Valorant'ta bu son zamanlarda dereceli maçta olsun, Spike'e hücumda olsun birçok kişi de karşımıza denk geliyor. Çocuğun işte mikrofonu var ama mikrofonundan işte diyelim bazı sesler yansıtıyor. Bu sesleri siz de nasıl yapabilirsiniz? İnsanları Spike'e hücumlarda olsun bu tarz yerlerde nasıl trollersiniz bunu göstereceğim. Ha, bu Valorant'ta da kalmıyor, diğer oyunlarda da kullanabilirsiniz. Discord'da bile kullanabilirsiniz bu programı. İsterseniz hemen programa geçelim ve program nasıl kullanılıyor bunu gösterelim. Programa geçmeden önce arkadaşlar Steam üzerinden satın alabilirsiniz. İsmi Soundpad. Şu anda 8.40 TL. 5 Ocak'a kadar bu indirim sürecekmiş arkadaşlar. Şimdi gençler programa girdik. Programa ilk girdiğimizde böyle bir yer açılıyor önümüze. Sol üstteki dosya sekmesine tıklıyoruz. Buradan ses dosyaları ekleye basıyoruz arkadaşlar. Bastıktan sonra önümüze böyle bir ekran geliyor. Buradan oluşturduğumuz bizim paketimizden veya herhangi bir yerden ses dosyasını buraya atabilirsiniz. Dakikası kaç olursa olsun fark etmez. Mesela şuradan bir tane seçelim arkadaşlar, rastgele böyle. Mesela attığımız dosyayı açalım arkadaşlar. Ne atmışız? Şarkı. Riders on the Değil mi? riders on the Çok iyi ya. Mesela birkaç tane daha benim önceden yüklediklerim var. Onlardan da birkaç tane açalım. A101 harcarım bitmez. Mesela son olarak da bu ses efektiyle bitirelim arkadaşlar. Şöyle çekip de atabiliyorsunuz. Oradan eklemenize gerek yok. Basalım attığımız dosyaya. Tabii ki ses efektleri bunlarla kalmıyor arkadaşlar. Pakette bir sürü efektimiz var. Mesela şöyle hemen geldiğimizde pakete. Arkadaşlar burada gördüğünüz üzere kaç tane? 423 tane dosya hazırladım size arkadaşlar. Ses efekti hazırladım. Buradan bakarak indirebilirsiniz. Şöyle hızlı hızlı geçiyorum. Şöyle buradan tıklayalım mesela bir tane. Zıng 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 zıng. Tık tık. Ta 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 tak. Böyle troll şeyler de var. Çok ya, troll, şarkı, her şey var. Karışık olarak hazırladım arkadaşlar. Bakabilirsiniz. Açıklama kısmından indirebilirsiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Valorant'ta ses trolü nasıl yapılır? Soundpad nasıl kullanılır? Size bugün bunu gösterdim. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın, esenlik kalın. Bay bay, görüşürüz.